Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sour beer. Friends. Feel like the house a build right now. Yeah. More strength, you know? More strength. More love, you know? Guidance, everyone a good thing too, you know? Yeah, material dem a come off. Yeah. But I get the block dem as well. True. And dem sitting there. Go up, go up. Take your time, yeah? Watch the stone. Yeah, rest everyone this, yeah. Dad. Other side, yeah? Yeah, run us. Take your time. Dream team is here. Yeah. Come up here, come and leave it. Go on, go and sit down. Wait, give me something. So, you watch that, you know, weh dem might want bust up, so, you know, you know. Yeah, why, I know. Alright, stop now, Marvin. I'll wait for me. Go. A go hold it. Nah, hold it away, that's. Yeah, I got no organize the cement I got. One day. Yeah. Cement dem coulda gone. Cement coulda gone inna cellar. Can't left yuh house too much, man, night time and dem. Yeah, just get it. Yeah, yeah. Yeah. Prince, I get upgrade from this one now, yuh hear me? Yeah, man. Yeah. Love how yuh come on as well too. Yuh seem likkle better now, everything now. Yeah, man. Everything up. Yuh see mi? Body a seh yuh Prince look much better, yuh know, everything, and di medication a work. Yeah. Yuh see mi? Livity haffi change, yuh know? True, true. We haffi do dat. Yeah. Yuh done know di blessings are forward. Tall P, di original team deh as usual. Eh? After we done all Prince, yuh know, but Stool we a move next, yuh know. Stool. Yeah. Yeah, we fix up Stool house, yuh know. Stool. Upstairs. Yeah. Yep. How yuh send dem a move, yuh know? A painting and dem thing deh we have. Over. Over Stool, yeah. Yes, Prince. Yes, yuh know. 'Cause see, why di condition upgrade now, Prince, yuh see mi? Yeah. From di Livity, yeah. See it? Yuh see mi? 'Cause yuh done know di place done now, yuh gotta sort out yuh bed and dem likkle thing. Yeah, yuh see mi? So everything haffi sort out, yuh know, like. Which is right, yuh know. So yuh feel now inna yuhself? Feel 100% better than myself right now, yuh know? Feel better, yuh know? Yeah, man. Yuh know, so di house a build right now, yuh know? Yeah. Yeah. And medication kick in. Medication kick in. And a put on weight. Put on weight. It's a good look. Much love, yuh know? Yeah. Yeah, yeah. Real love we a get, yuh know? Real love, and yuh smile more. Yeah, smile, yeah. Smiling a go on more, Prince. Man. Yeah, man, it ever need, man. Yeah. Black, yeah, black up, yuh know. Black, yeah, black up. Yeah, man. Whole place a black up. Yeah. Coxman deh. Original Dream Team deh. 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 Yeah. Oh, mi just ask yuh weh yuh deh, though. Yeah. Yuh just deh. Yeah. Upgrade Prince out a di shop. Yeah. Build him up a new spot. I eat that. Yeah. Yes, Frogger Benz. Clean Prince. Yeah. I saw you make this official. Yeah. No far. I get di block dem up here so. And di sand and gravel. Yeah, 'cause mi see di truck a drive round and thing. Yeah, up in for sort it out. Yo, so mi see yuh think around deh seh dem a teach dem a. Inna yard deh so. Big man thing. Never know seh I seh that. Yeah, man, right out inna di shop front deh so, di man. Never know seh I seh that, yuh know. Who you around deh so, mi deh look over like God, a slim yard and I say. Yeah. Yes, sir. Yes, sir, di man deh, is, watch out di man bed. Make di man make a bed like this, yuh know, Jah know, brother. Yeah, yuh know seh it's a big woman give mi a bed from Noah Columbus. No, no, bed, brother. Yeah, bed is a board, she nail up on di thing. Yeah, man. Yeah. It's a sponge. Oh, one a di, so. Yeah. Oh, look a friend. Yeah, man, 'cause she know, she know. Yeah, man, mi know seh yuh friend, man. Yeah, yeah, you can imagine us a daytime, brother. Yeah, mi a tell yuh, man. You are fun, brother. Well, di man can't run a come more and ball and have to hold it. 'Cause Prince a mi bredrin for a long time. Mi and Prince a par already, brother. Yeah, man. Everything a go up now for Prince. Same time. Same time, yuh know, man. Sure. Yeah, same time. Yuh see, 'cause Prince go through a whole heap, brother. Time now fi get a break. Yeah, yeah. Yeah, man. deh and want it, yuh know. Inna di man house under di heat, yeah. Can you imagine mi? At night time. Yeah. Eh? Inna yard, open this, yuh know. Living condition. Yeah, so the team is here. Spragga, as usual, team is here. Follow now, right? So yeah, so now one step to the journey. Yuh see mi? The first step, so we go sort out the block and the sand and the gravel now, Marvin. Yeah. You ready? Dem thing deh happen, yeah. We go get that. Go up on third now. We go up on. Come now, Ripper. Put on that. That fi the door. Yeah. No, put it in the house. Put it in the house, a fi the door. Fi go underneath the door. Yeah. Come in, Prince. Sooner or later, everything a go change, yuh see mi? Yeah. Wah gwaan? Yeah, so we deh now, boy. Yes, yes, deh pon it. Yeah, yeah. See deh? So down deh go. Yeah. Oh, man, so one bag of cement. Man, step forward, my yard. Him come in one bag left. One bag of cement, my yard. Boy, like yuh smart, boy. Hey, dog, boy, yuh dog. Yeah. Yeah. He seh, we get one bag left. Bag of cement, yeah, dem wanna disappear together. Yes, yo. Yeah. Yeah, she would have found now. Prince, the journey. People, as mi seh, the journey start fi Prince, yuh know. Deh a get the material dem, yuh know, the thing already. So big up to the people dem weh donate. People dem weh support the cause. Yuh see mi, Ripper, 'cause yuh know we haffi give thanks to dem every time, yuh know. Honor and respect, man, every time. Yeah. Everyone, yuh hear that? Yeah. More life, yuh hear that? So we haffi keep on a give thanks to the supporter dem right through, right, Prince? Yeah, man. Yuh know, we can't stop support the thing. So right, people dem a continue fi reach out. Yuh done know. Gin a come to a end. So yuh know seh yeah, time next. Yeah. So big up to the subscriber dem and the viewers dem, isn't it? Yeah. And the Almighty, the greatest, make this thing possible. Yeah. So we haffi give thanks to life also. So blessings to the Father. Gin, Gin. How far, brother? We deh again. Oh, wow. How the thing go? Man like Prince. Yo, deh like air, yuh know. Ever smiling. Yeah, man. Keep the fire burning. Who dat? Di man without shirt. Straight, mi a deh, man, deh, man, yuh know. See. When a likkle spliff go and keep di vibes, yuh know. Yeah. Deh, man, yuh know. Up and running too. Yeah. Yeah, man, yuh see it? Yeah, man, deh, man. Superstar himself, di great chef. Marvin Morgan deh. Deh, man, we deh. As usual. Yeah, man. And Liquid deh up on di block. On di good life. Yeah, man, weh di time hot right now. Water. I tell yuh, water right now. Mister Gina, put on my fridge. Yeah, man, yo. Water click, yuh know. Yeah. Yo. Later, later, mi turn on water. Yeah, man. Straight, mi a tell yuh, man. Yeah. Straight. Straight water. Yeah, man. Later, mi turn on water, man. Yeah, see deh. Some pop a bottle, yuh know. Ah, what? Yeah, champagne? Man. Yeah, man. Yuh know, I have to drink it like champagne right now. Oh, yuh drink, drink, oh, Crystal Punch. Yeah, man, Crystal Punch like champagne, yuh see mi? Ice water and Crystal Punch. Have it up and running, man. So pop a bottle, man. Yeah. Man, have dem cup, man, have dem cup deh. Yeah, man. Oh, yeah, man. So pop a bottle, man. Tell dem weh name Crystal Punch. Crystal Punch. Look, pass a bottle and fridge. Ice water. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. Show dem one a yuh Crystal Punch. Yeah, man, see now. See di time hot. Yeah, yuh know we a drink right now. Watch out now, we pop a bottle right now. Right now. Yeah, man, Marvin, Marvin, we get di cup dem deh. Time hot. See one out of di fridge. Yeah, man. I try cool. Yeah. Right now, drink yuh cup deh. Cup deh, yeah, man. Cup deh, yeah. All right, same thing. Yeah, man, see deh, see, look, di dogs one deh. Yeah. Yeah, man, di time hot right now, man. We a go pop a bottle right now, yuh know. Right now. Marvin, Marvin, di cup dem deh. Cup dem done. No, man, cup deh, man. Cup deh, Marvin, Marvin. Yuh seh, pop a bottle. And di Crystal Punch. Like a champagne we a pop, yuh know. Yeah, man, yuh hear that? Yeah. Yuh hear dat? Bottle popping. Yuh see it? Yeah, man. Yeah, we sample, yuh know. Yeah, man, water right now. I eat a cool down right now. Yuh believe mi nuh have on a shirt right now. Are you ever hot? Yeah, man, 'cause di time hot right now. Yuh see mi, I seh? Hot. Yeah, man. Summertime. See deh, hot right now, man. Back up, up. Back up, up. Crystal Punch. Very good. Cool down mi system right now. Watch mi hot right now. I be a heat, watch it. Yeah. Now cool down. Yuh see mi, I seh? True, true. Yeah, man. Dem miss di pot yesterday with di callaloo and, oh, and dumpling and banana. Yuh nuh see nothing yet, man. Wait till we start a Prince thing, man. Different settings, man. Oh, wow. Yeah, man. Everything. Go a Prince thing. Different settings, man. Yeah, man. Yeah. Everything we never see inna pot round deh, yeah. Yeah, man, we big up di people dem, like, di people dem a reach out here, yuh know, yuh know. Big up all a who a reach out to, yuh know. Yeah. Respect and honor. Yuh see mi? We nuh get di name dem yet, but so we reach out to unu, man, mama, yeah. All right, then. So we reach out to unu, man. We deh, man. Marvin Morgan deh and Gin and Prince and Local and Kino, yuh know, a pop a bottle, yuh see mi? Yeah. Deh, man, I hold it, man, yuh know. Prince, weh dem seh, yo, Prince, dem like how yuh a look now, yuh see mi? Yeah, man. No shaking, nothing at all. Yeah. Smile bright and everything now, looking fresh. Yeah. Yuh see mi? Yuh know seh di mission a yuh next. Yeah. Yuh see mi? Yeah, man, straight. Yeah. Yeah, man, Prince thing we deh pon right now, 'cause we have likkle thing fi rake up right now and smooth out, yuh know. Yeah. Weed out some grass and, yuh know, then we have whole city locked now, yuh know. Yeah, 'cause Gingin place now, Gingin place now, we can call it seh we complete. Yeah, man, almost. So just di painting now we a go deal with now. Yeah. And yuh seh yuh a go need bed. And then, and likkle chestnut jam, and likkle thing deh. Yeah. Yeah, so we a go, yeah, so we a go ask di people dem fi reach out fi yuh. Well, people will reach out definitely fi know seh, yo, fi make sure yuh have yuh bed and yuh chestnut drawer. Yuh see mi, yuh want a likkle fridge fi go inna di corner as well too, so. Yeah, nuh fi well big, yuh know. Yeah. So yuh know seh nuh fi well big, a likkle simple one. So more yuh tell di people dem give thanks fi weh dem do. Yeah, so to everybody, again, through all of the journey from now till, yuh see mi? From dem time till now, respect and thanks to everybody. Whole heap a love and honor, appreciation, yuh see mi? Yeah. 'Cause when yuh do, yuh do a good thing and yuh help mi out in a lot of ways, so a whole heap a love and respect, yuh see mi? Everybody from start, from the start till now. Yeah. Understand? Yeah, blessings and love. Yeah, man, 'cause dem seh dem can't wait fi see yuh move in, yuh know. Yeah, man, well, everybody a wait, yuh know, 'cause dem waan see when time di cord a cut, yuh know, yuh see mi, have a likkle Yes, man. drink up and food a, yeah, likkle ribbon a cut and food a cook and di vibes, yuh see mi? Yeah, man. Everybody a wait, everybody a wait pon di day. Soon, soon, man, yuh see mi? Yeah. Soon, soon, di thing a up, so. So yuh seh yuh a get red paint fi di front? Yeah, mi a red paint. I don't know. Well, yes, sir. Liverpool, him seh. Liverpool. Yeah, man, Liverpool, man. Inside a white still, but. Yeah, so yuh put di front Liverpool colour. Yeah, man, straight. Well, it go with Man U same way, so mi nah complain. No, man, no Man United. Straight same colour already. Boy, already know. Already. Liverpool and Man U, yuh know. I see you, yeah, man. Straight blue mi deal with still, yuh know. Yeah, Chelsea. Yeah, man, Chelsea, yuh know. Alright. Yeah, man, 'cause Liverpool, I'm surrounded by Liverpool, Manchester United. Yeah. Yuh know? Liverpool. Yeah, man. Yeah. See it deh. Yeah, man. And time my jersey a come, yuh know, yuh know, inna di back a it. Boy, yeah. A talk, yuh know, Phantom one at di back a it, yuh know. Phantom. Yeah, man, yuh hear dat? Phantom, yeah, man. Yeah. So mi name dem a work with it, yuh know. Phantom, boy, yeah. Yeah, man, yuh see mi? Yeah, yeah. Yeah, man. Big number 10 at di back with Phantom, yuh know. A work with it, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, people love unu, yuh know, a reach out. Yuh hear dat? Yuh see mi? Yeah, man. Watch ya now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.